Асхыс аймаанда чииттерні армия тартар часхыдағы чӧрім 2 апрельдең пасталған. Иди служба иртерге 1994 — 2006 чылларда тӧреен ооллар хығыртылчалар. Пу неделя тооза сыныхтағ комиссиязы Асхыста тоғынар. Анаң чаа комиссариадының устағы пастаа Таштып аймаанзар паза Абазазар чорых тудар. Россия улуғ же, Владивостоктаң Калининградке читіре частьтер тоже андағ кӧп. А в основном пістің парчалар воздушно-десантный, ну, представители уже пілчелер, что олар элитные войска, воздушно-десантная, морская пехота, военно-морской флот. То есть олар постоянно уже пілчелер, уже даже чоохтапчалар уже, можно ли анда пар килерге, чтоб піс андар оларны. Я, оларның оңдайын тоже піс, комиссия тоже кӧрче, и піс вроде ниме, стараться вообще, чтоб олар андар служить парғаннар. Служба иртерге иң пурун ортымах паза пӧзік ӱгредіг алып алғаннар парарлар. Оларның хай пірезі 15-20 апрельдӧк чорых сығыбызар. Чииттерні армия тартар чӧрімні полған на муниципальный пӱдістің позының сыныхтағ комиссиязы иртірче. Мындағы тоғынҷылар азынадох ӱгредіг иртібіскеннер. Кӧбізі тоғыстарын паза чуртапчатхан чирдегі чуртағҷыларны ӧтіре пілчелер. Аннаңар даа Асхыстағы чаа комиссариадына пу киректі хайығда ла тударға килісче. Отсрочка всегда пістің кӧп полча. Кӧбізін пістің ӱгретчілер палалар. Оларның, если отсрочка высшее образование, то 5 чылға пирчелер. Кем колледж ӱгренчелер, олар 3 чылға чарым отсрочка пирчелер. Кем тоос алды. Аннаңар, аны если тоос алар, то тоос алча, то есть олар парчалар служить полар. Кем там кӱскӱзін пар полбаан армия, олар ам часхызын, ол пастағызын отправкалап, оларның ла. Потому что оларның уже образование уже алып алғаннар. Имҷілернің танығларынаң тізең, сағамғы чииттернің хазыхтары чылдаң чылға уйаны полып одырча. Анзы кӧнізінең чуртас оңдайларынаң палғалыстығ. Иди халғанҷы чылларда армия тартылчатхан оолларның ӱзінҷі чардығы хазыхтары хоостыра службадаң ос халча. Че соонаң оларның кӧбізі чахсы тоғыс тап полбин ирееленче. Кӧбізі ам пу телефонда, компьютерде одырлапчалар. А ол тоже же хайдағ даа полза алызығлар сығартылча. Ну, иң пастағызы ол харахта кӧрінче. Анаң хыймыхтабинча одырчаң кізінің идӧк иді тың полбинча. Хай піреелері уяларынаң анаң иреелен сыхчалар. Кӧбізі тізекте полча. Ам палаларға иди айланыстығ чоохтанза, спорт саринзар матап айланзыннар. Пас чӱрегі кӧп кирек. Пӧгін хоостыра Асхыстағы чаа комиссариады ӱс муниципальный пӱдістең часхыда 100-ке чағын оолны армия ызыбызарға кирек. Иди Асхыс аймааның 50 азыра, Таштып аймааның 30 азыра паза Абазадаң 20 азыра кізі. Чииттерні армия тартар чӧрім 1 апрельдең 15 июльға теере узарадылары кӧрілче. Альберт Кулумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.